Malong athare ne, gari motor chinine, chusang isi tai lave ne, jeans long pant chinine. Malong athare ne, gari motor chinine, gamusa ta chinine ne, half pant bara chinine. Yeah. Nang ke la lulun chot hem do chonoi. Chiklo ejon bak ta kedo bomlo la, kam kedunde. La-an te la hem do an ahormu ta, kecho ahormu an ta avelaplo, tangka ta avelaplo. Mutha te hem ante thangta avelo. Non ke lapu nephan nangkangko ham kechokchelo. Ha hithi na dan dunoi, ha kepene kepena jordun ra, hini kethom ahormu jordun ra, hem kecho ahormu vano, kali te nangreng keso pona. Kopi ha nangkaningje, kopi ha nangkaningje, ne throksi angbong pen ke, ne throk ke kam keklem tangdetlo bo, pini ke bom kru arni ho, chinilo bo, pini ke kesang arni puke, ako pini ta ha hithi dun ra, ahormu jordun ne tho, kaningje ta kehai lang. Laji, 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 laji ti, nangphan ke aning vang ta, bom kru arni lo, ne ko-ansi nang kam keklem kedun ha, laso kaselet ajoine si, la ne kachinghon ne sopo ta, ha, rongsopi anat kechongdat dunji lo, la itum banghini aphan kangchir kelang it en, nai padolongleji aphan, la nang kaselet ajoine si, ha, loge pacharli dun nangji kali, non ke kam paksi chongdat dun rong na. Som nang ajoine lo, la nang kaselet ajoine si pini anke la-an kepho nanglo netum. Chakle, chakle, kedamtang alam ta monit ta nangphur re si. Pisi kephurpedet po ma, pisi kephurpedet po, nang methang si kechokchelo bonte. La methang kaselet chibi koksi, ha sopo aphan praksi, kam si chotoi dolang, loge pacharliji kali ke. Choklo, choklo, la-an nangning chepathi ret nangne le nang ta. I sar buri te pu mat jo. Ani thi thangta chunchilo pu. Chinilo ta. Ani thi pu mat pu mat jela. Non ke ne pisi klem nang. Laleng thano. Kopisi keklem nangjilang. Ha hithi nat an dunoi. Ison sonni ahormu jordun ra. Hem kechoji ahormu vano. Jongsi nang hem kecho ahormu van thekthedet pute, hem nanghumri lam lo, nangning chibi. Da, nonge dam da. To, nang kipu aling lo, nang jongsi hem vangri pute vangvedet an chole kyo. Pulang, ne damthupo ante. Avelo, hithi ta kachirimlo bo abangke. Kopusi ne non le kejordun apor kedolang ho. Just seta, hem ke kecho ahormu kepon nangkokji po. Apor ave pu seta non ke dodun nangkok pu kecho. Just seta dodun nanglangpo, nangji memelo. Oi, apor ta dothu ulo bo jo. Kopusi ne non le hem kedampo an akangting ke. Just seta ningve ke hem palelelo. Ladak masi bebe tu lot tiklo. La-an arji keding pen laso atovar along madu ta vang bang ave. Pini ke laso amonit a-ok ke ingkrangling pen cholongpo ne. Ui, ui, chekema bole kejo. Avelo ningve ke, ne ke laso chekema ajoine si ne pran ke kedam nangpo bon. Ne pherere te nangpo laphan. Kopi tong nephan nangkeviji ne, langsi nang lahu. Oi sabra, kopilo nang kejutsi kemang kedo ke, nangthan serak noi nephan. Athe ke malomso aphi ke ne nangphan nangchuphi pen nangkechopo. Lasi nephan nangthan noi, kopilo nang kejutsi kemang kedo. Ha ha ha, hu hu hu. Nangsi nephan nangchuphi po he. Ha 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 ha. Nang chini ma chinine, ne ladak kopi pusi kangni lun. Chinine, kopi pulo nang ladak kangni. To nephan nangthan noi. Hi ha ha ha. Ne ladak nangtum ason achekema aphansi ne nangkenepji aphansi ladak kevang. Ne non ta laso bag along bang throk achekema nepsi ingnang laplo. Hu hu ha ha ha. First time ne lason pini chekema aphan nangkenep kevang puke karjulong chenglo. Kopusi nang le netum aphan le nangkenep unpo, inut achekema aphan le. Nang inut ingcham kali ke di. Kalang ma, to tangte nang ladak nangchelang tha, an kelang si nang, kopu tong ne nangphan nangkenep ra, laso bag along to nangkethap hini, chelang o, dang chelang non. Akehai, akehai, nangli neliphan nangnep ingnang ri non, ne nang kedo do-an alam ta ne arju lapo. Ahok lo ke dei, nang ne kipu do-an akam ta klem lapo ke dei, ma nephan nangpachobai lo ke, nephan nangpachobai lo dei chinilo bo, non ason ne ke ladak nang nangchekpo, so bag arlo nangthap thot khanyangpo. Kali kehai, ne nangliphan nangpachobai kali, ahok lo, ne nangli nangkipu do-an akam ta klem lapo. Arju non tangte, netum hem anung nat isi alangroi do, halaso alangroi pen nang arnivang ta ok nep ra, laso ok ha hithi an jordun nangpo, lapen ke nang arnivang ta laso ok kejor pen hem an 200 atangka arnivang ta nephan van ra nangpi nangpo. To tangte non ma nang nephan nangthan non, laso akam klem thekji ma thekthe. Kalite neke non ma laso bag along nangkethappo. Akehai, akehai, nangli neliphan nangnep ingnang nangnelo, ne nangli kipu do-an akam ta nangklempi lapo, arnivang ta ne ok jordunpo, anke nangphan 200, 200 arnivang nangpipo. Theklonglo bo non ke komatsi kangcham ma, da tangte nangdun non, arnivang arnivang ok kenep nangpo nang. Kardom akehai. Kardom, kardom. Nang ok jordam-etlo ma jordamdelang? Jordam-etlo akehai. La-an chot ta kali. Nang nangkipu do-an akam ta ne cheklem kanglapsi nang along an non ne tangka nangkethon kevanglo. Kalang ma, kolo tangte nephan atangka nangpinoi. Da choklo anke, nonke ladak pen damnoi. Oi to akehai, damthulang tangte ne. Ok jordam-etlo ma jordamdelang nang? Jordam-etlo akehai, lapen ke atangka ta ho. Changhai la pini ke 100 vet ke, ne nangphan kopilo nangkipu. Arnivang arnivang ta nephan 200 atangka nangpi nangkipu ke, kopisi pini ke kekom heklo 100 ke. Diya tha akehai, diya tha. Pini ke a-ok kememe ajok amat monit atum aning hang vangvedetlo. Lasi nangliphan 200 nangkipi nangji ta, pini ke 100 ansi nangchotlo. Nephan nangdiya detnoi akehai, nangdiya detnoi. Eh, nangdiya un-e, ne nangphan nangthan bo arnivang ta nephan ke 200, 200 nangpi nangkipu ke. Laso alar ke pini ke phovekpo nang, nangno jonoi nang, nang arloso ni, nang jongsi, nangri jongsi arum chevanlo pute chinilo bo, ne nangphan kopisi nangkevi ma, jonoi non, jonoi. Are, ne bongchik ke ma kali ma rajo. Kopi akamsi, monit ahem athengno le lake, ano kache-ot dong le kedo arelo. Dam nanglang are, kopi chonghoi ma laso chikema. Chonghoilo ko bongchik kema nang ke. Nang e habit along kedo desi, kopi akam le ladak monit ahem athengno along le, nangno kache-ot ke karjap arelo. Are, ichikema, nang e konatsi kedamjilo la-an arji ding aphi ke nangphan nangtheklong ke. Lahai ke aphi alam lo, nang ladak kopisi karjapdun ma lale nangthanoi nephan. Ai i kopisi kipujilang ma, ne ante pomat kesung thektiklo non alom te. Hala nephan nangkevandet amonit ba, inut hedi, inut monit kejoi kali, inut thekere monit, la long ison ahormu do, laso monit he, la netum ason son amonit aphan ekdom pomat nep ingnang laplo. Komatlo itum aphan le nangkenep un pu, nangphan nangkethan ha, nangphan nangpajoklulo laso amonit. Da nelong nangdunnoi, ne nangphan ison ahormu nangpaklang nangji. Nang arnivang ta ladak ok nangkenep kevangvang, arnisi bak ta nang laso alam munthi pamelo ma. Hala langroi anat nang methang aphan chelang tha te. Hui, ik, chikema, ladak ta halaso amonit ke netum son son ma nep-olo bo. Ais, chikema angbong ke nang jokludun nailo. Ahokpet ta la itum chekemaru aphan ke nangpatherakji abang lo. Nangphan hala nai jongthu ireret, arnivang kam nai paklem ireret he. Thangta kali, la luji isi pensi nangphan arnivang ta nangchother ireret, ajat akam ta nangtoi ireret lo laso aluji ajoine pensi. Chinilo bo, ha netum le thithe aphrang le, halaso mehang kachelanglang aluji he, laso aluji pensi nangphan nangchongthui ireret lo. Oh, laso monit nephan la-an nai pajoklu, nephan la-an akam nai paklem laso isi luji ajoine si. Pini thu ke kereng nangbibe, abatla nangchihui vekji nangphan ta thala, ne non kevanglo nanglo. Oh, sala, nephan ke un-an kam nangpaklempo, alang ke ha chepareng melok. Pini thu ke avelo nangke, neli riding pen nangpran nang-armu vekpo neke, sala thala.